Ég ákvað að breyta hérna bæta einnig einu lið við til þess að þetta númerakerfið sé samræmi við númerið á upptökunum. Núna ætlum við sem þetta sækja gögn og ég gerir ráð fyrir fyrst þið eru búin að finna þessa upptöku og er að hlusta á hana að þá ratið eitthvað svona lítilega hérna í uglunni. Við komum til að nota ugluna mjög mikið til þess að koma til ykkar skrám. Við notum Moodle hins vegar, Moodle er námskeiðsins til þess að fá frá ykkur skrár og svör á prófi og slíkt. Það er ekki mikið að við fáum frá ykkur skrár en þó við notum Moodle fyrir input frá ykkur. Jú, við komum til að nota hérna fyrirspurnakerfi til þess að efla samskipti okkar á milli. Þegar upptökunar eru gerða þá er ekki komið neitt inn í kennsluáætlun, námsefni, verkefni eða slíkt en það er komin hérna undir mappa mert SPSS. Hér inn í þessari möppu verða þessi upptaka sem við erum að hlusta á og fleira efni fyrir SPSS hérna verkefnin. Ég